Waduh, alhamdulillah ini rokok banyak, kopi ada, tapi temen belum ada yang nyampe ini. Aduh, mana nyamuk mulu lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, gue lagi kata. Gue punya kopi, punya rokok, temen kagak ada yang dateng. Lu sampai, alhamdulillah. Iya, Pak. Yang namanya ngopi sendiri, mau rokok sendiri mah kagak enak. Lah iya, makanya bagus dah. Kalau lu dateng mah gue jadi kagak iseng. Sehat-sehat. Alhamdulillah. Lalu dari mana ini? Begini, Bay. Tadi gue mau kemari. Pas di jalan tadi ada yang ngajakin ribut. Kalau bisa mah jangan ribut. Gua udah ngomong, gua itu kagak mau ribut. Gua kagak bisa apa-apa. Terus? Masa? Terus gua juga kagak demen berantem. Emang apa tahu-tahu dia mukul. Nah, begitu, Bang. Terus udah begini lu apa ini? Ya gua ketemu ngapain nih, mau ngapain? Terus? Dia mukul lagi. Dua set, tangkep lagi. Tuh. Tangkep lagi begitu. Iya. Ini dia singkirin tangan. Lakannya tuh. Tuh, pokoknya kalau dia singkirin masuk, dia singkirin masuk, begitu. Wah, ya kan gua makan bisanya cuma di panggung doang, bukan di darat. Gua bilang gua mah di panggung doang, iya bisa. Begini dah, sekarang yang namanya beksi itu ketoknya lu tetegin dulu, lu tetegin, cauk lu biar neteg, cek, iya. Cek, biar suatu saat kalau ketemu lu udah bisa mengantisipasi. Teh gua ajarin aja situ. Ya, gua jadi belajar ini. Iya, maksudnya bukan belajar, ngingetin. Inget lagi ketok cauknya biar ngepas cara mainnya. Kan begitu. Gua udah pensiun, gua udah tua, masa iya gua main pukul juga. Coba lu ketok. Coba lu pukul. Oh, ketok. Tuh. Nah, sini nih. Begini. Tuh. Jadi nih jangan longgar. Dapat. Dapat. Lepas. Wah, tuh. Ketok tuh serem tuh, Cep. Wah, seremnya bagaimana itu? Serem. Nih, ketok doang. Baru gitu. Iya, sono dikit, doang. Nih, gua ajarin lo ketok. Nih, pukul. Ke muka mukul. Pukul yang kencang. Tuh. Lah. Tuh, di sini tuh. Wah, lah. Patah ini. Bukan banget, Cep. Abis nih. Wah, serem juga ya. Tuh. Nih pelannya nih. Pelannya lu pukul. Tuh. Tuh. Lah iya. Ya. Ini ngapa ini? Ya udah madep sono muka gua. Pakai sikut bang tuh. Habis lo. Bener. Enggak iya. Baru ketok doang itu. Ketok doang. Masih ada lagi tuh. Nah, sekarang cauk. Gua ajarin lu cauk cara bungkus orang. Coba cauk lu gua lihat. Cauk. Dua. Ya, itu. Itu asli cauk yang dasar. Ya. Nih cauk yang dasar nih. Pukul. Tuh, itu cauk yang dasar ya. Tuh. Tapi kalau tangan kita udah main nih, tuh. Dia nggak mungkin noh. Sebab kejauhan. Iya. Tuh. Duluan kita ya. Iya, duluan kita atau tuh. Iya. Kalau ini sempat dia singkirin, singkirin. Tuh. Masuk lagi ya? Masuk lagi. Disingkirin lagi? Masuk lagi. Lah, iya. Tuh, cek cek tuh. Kita mulu ya. Ya, iya. Bener-bener ya. Nah, sekarang cauk yang tangan kita buat ngebungkus orang. Oh, dibungkus. Buat matain tangan orang atau kalau kita ditusuk atau kalau kita dibacok. Sekarang iya. Tangan aja dulu. Pukul. Kemana mukulnya nih? Ke muka. Yang kenceng ya? Iya. Tuh. Pukul. Cek tuh. Ini kan kita bungkus nih. Iya. Tuh. Kita bungkus nih. Udah habis nih tuh. Ya. Kalau ditarik? Ya, tarik apa? Tuh, mau narik kemana lu? Iya kan orang gua udah goyangin aja lu ngikutin. Iya, bener ya. Iya. Tuh. Ini ketak doang. Ketak ya. Itu baru ketak doang. Nah, iya. Ya? Jadi kalau itu kan pukulan, bungkusnya begini. Tapi kalau dia bacok umpama kata, umpama bacok, juang gitu. Tuh. Ya. Iya. Tuh. Tuh. Lah. Lah kalau udah begini orang ngikutin kita lah. Tuh. Ngikutin dia mau kemana juga tuh. Waduh, bener ini. Cuman tangan lu jangan keluar tuh. Ya. Tuh. Udah begini mau diapain terserah lu dah. Ya. Kira-kira ada lagi yang lu tanyain? Coba nih pelannya, biar lu paham pelannya. Pelan dulu, yang pukul mana? Pelan. Yang tadi yang jauh. Tuh. Ya, pas beginian ini. Iya tuh. Ya. Oh. Tuh. Aduh. Itu kan berapa gerakan tuh? 3 gerakan. 3 gerakan. Coba pukul. Pukul. Tuh 1, 2, 3. Tuh. Nah, sekarang harus cepet kita. Pukul. Tuh. Astagfirullahaladzim. Tuh, ini lak-lakan. Waduh. Serem banget tuh. Ya. Iya. Makanya gogah baik gua. Ya, makanya begitunya tuh. Ya maksud gua, kalau bawa kita ketemu kan, kalau orang jahat mah boleh kita jahatin boleh lagi. Ya? Lah iya. Namanya kita jaga diri kan wajib, wajib. Bener. Agama itu emang nyuruh jaga jihad, diri itu wajib. Jaga diri karena jihad. Ya. Iya. Ada yang mau tanya lagi? Kira-kira apa lagi ya? Yang mana? Yang ditarik. Yang tarik mana? Oh, ada tuh. Yang nangkep cauk tapi tarik. Oh, nangkep cauk. Iya, yang ditarik. Cak. Gitu tuh. Oh, begitu. Yang begini. Iya. Kan ditarik tuh. Ketok, tangkap ketok tadi. Ketok, iya, ketok. Full. Tuh. Ini kan kita tangkap nih. Tuh. Kan ini mukul lagi nih. Mukul lagi. Tuh. Oh, bener nyonong kita ya. Iya. Tuh. Kalau bisa begini, tok. Tuh. Dua, kan dia mukul. Mukul. Tuh. Waduh, serem banget ini. Iya tuh. Ini sakit nih. Dua tuh. Waduh. Ya kan? Habis kita sikut tuh dua tuh. Habis dah. Ya kan? Bener enggak? Tadi waktu dia jalan tuh kita sikut tuh. Jangan dia udah diam, keenakan dia. Kan gitu. Jadi benturin. Ya. Itu kalau gunanya kan bayangannya kan siku tempel tuh. Padahal mas aslinya makan pala sama tangan. Lah, begitu. Makanya begitu tempel, ininya udah kuat nih. Iya. Tak gitu kita adu. Kemarin tadi mana yang sikut tempel? Terus itu. Jual. Iya, ayo. Ayo, ambilnya di mana nih? Di sini. Iya. Pukul tuh. Jual tuh. Oh, begitu. Ya. Jadi kita benturin tuh. Kalau udah kita pegang dia udah diem, kita gituin lah ya. Kurang sakit. Ya. Jadi dua tak. Ini kita sambil nih. Lehernya kena lehernya, rambutnya kena rambutnya. Deh ya? Iya. Ada kuping-kuping ya. Oh, yang penting ini kepegang ya. Tek. Dua tuh. Begitu. Paham? Satu lagi deh nih, Bang. Apa nih? Kan ada kayak waktu saya ingat itu. Habis ini terus buka kurung tuh. Nah, oh, apa tuh? Tak tak sama ikut. Sama itu, Jeb. Itu diapain orangnya tuh? Kalau dia pukul. Buka kurung. Iya, kalau dia pukul. Pukul. Tuh. Ke sini tuh. Tuh. Begitu. Itu. Jadi tetap nih. Set, cuman karena kita mau ngambil leher, itu harus cepet. Pelan. Pelannya. Tuh, tuh. Wow, dua tuh. Ya. Wah, iya. Digiring dia. Tuh, udah begini mah dua. Kita mau apain aja terserah. Benar ya. Iya. Mendua doang itu ya. Iya. Ketok cauk ya. Jadi ketok cauk, udah itu aja. Doang ya? Itu juga kalau umpama kita paham mah. Pada main. Ya. Paham lo? Paham. Nah, barusan kan tuh lu gua kasih bagaimana caranya ketok sama cauk tuh. Iya. Iya kan? Itu aja juga kalau lu amatin, itu lu pikirin. Udah bukan main, Cep. Sampai lagi nih ada satu lagi nih. Gue bilangin sama lu, caranya goleng. Goleng tuh. Ya kan? Iya. Oh, boleh juga ke sini tuh. Tuh goleng tuh. Tuh. Tuh, goleng. Ya enggak? Nih, coba umpama kata pukul. Ah, pukul. Set tuh. Ini goleng nih tuh. Ini masuk ya? Masuk nih tuh. Ya. Tuh. Paham? Coba pelan, biar lu paham. Pelan, sodorin. Tuh. Tuh. Ya, tuh. Itu kalau kita goleng ke kanan. Goleng kemari. Sekarang kita goleng ke sono, coba. Pukul lagi. Tuh. Ini boleh tuh. Kan ke sini tuh. Dua tuh. Kena lagi. Satu. Tapi kalau kita cepat pukul cepat. Buak, buak tuh. Abisin aja udah. Ya, tuh. Begitu. Itu goleng doang itu. Goleng sama pukul cepat. Tuh, buak tuh. Abisin aja. Di sini dia udah enak tuh. Apalagi kalau kita pelintir tuh. Ya kan tuh. Sonoin tuh. Kalau kita kesonoin buah lo udah enak banget Cep tuh. Oh iya, cuman memang kita kudu cepat. Dua tak duas. Speednya kudu cepat. Speednya. Paham lo? Gak disangka. Ternyata baru gitu menang udah dahsyat banget. Iya. Tambah nih satu lagi Apa nih lagi? Sebelum kita ngopi. Iya. Itu cauk ada yang serem banget, Cep. Cauk. Cauk. Pukulnya kemana nih? Oh. Perut atau kepala nih? Karena bebas. Kita mau nyauk biasanya mukulnya ke muka. Ke muka. Pukul. Buak, tak. Us. Kita kodek nih matanya. Hah? Waduh. Hah? Waduh. Ini matanya kita kodek nih. Waduh. Tuh. Coba pelannya. Sekarang pelannya. Pelan. Tuh, paranin tuh. Waduh. Oh. Matanya kita kodek tuh. Bisa jadi si buta dari gua. Wah, Hantu. iya. Udah kita kodek kita oh, jorokin. Nanti di sini gua kunyuk. Lah, iya. Paham? Tapi yang itu jangan kayaknya. Iya, jangan kesereman. Serem banget itu, Bang. Iya. Maksud gua begitu emang. Ini gue ucapin terima kasih nih ya. Sama-sama. Udah ngasih ilmu. Lalu sering-sering gak datang. Gue juga kadang-kadang sendirian gue iseng. Insya Allah. Iya, gue lagi ngopi sini. Kalau dulu kan ya sambil ngingetin sambil gerak badan juga gue olahraga. Itu. Iya, ya bener nih. Iya. Bener. Ya ngopi yuk. Ayo. Siapa takut? Aduh.